bladen I bue. Si tu vas pro a so et non, do a Quand Ariès a zo un trizekvet album e bonnet gant Clarisse Lavanon. Met an enik enta skrivet e brezonek pen da ben. Quand Ariès zo an o ar bladen, gwestet d'Ariès, Ariès meus ad kavet, pem dek vloaz zo, krogoun da gant a pem zeg vloaz zo gant a wenou glenmor. Dija e oa kana goudeze komz, goudeze eskem gant an ut beva, en Ariès mo ife, a goude krouiz skriva traouneve vid digaz marteze e lo de bihan. Clarisse deus labouret war ar actresmo e pat dek vloa. Var ar bladen e vez kavet triwerton kempenet gant e mignon Philippe Gevel. Philippe zeur poutre an evezon mat kenan, enfin matre a ba oepel, dija eo ezan traoù an at, a vechou non eus ket dizon da gozeal, ober a rom an traoù, hag a c'hempener eo, ur zoner kizidik kenan. Don da raio en dro a revue, even an mezer neve. Ar garante, an amzer a dremen ar meret pe an natur, a oenet e vez Clarisse Lavanon gant meur adem. Konta a raie e barz ar bladen iliam krin gant ibro. Ar vro neus roet din kalz traoù, hag me gant va oad e maon e tre daou, na yaouank na koz, evit pouez, me marteze evit etre an erez hag an treuskas, peogwir meus recevet kalz traoù, a drugarez d'ar vroze, a d'ar yez, a d'ar zevenadur, a marteze riandez meus ran evit da rei ive, da dreuskas. Quand Ariès Ar bladen a zo deuet er miz e miz du. Clarisse Lavanon a vo var al leuren evit kinnig e ra actres neve a et daouvil pem varnuget.